Istor. Ar c'hazh griz. Skrivet ha skeudennaouet gant Olivier ar Gall. An istor-mañ zo bet skrivet 'vel ur ganaouenn. Gallout a rez ijinañ un ton evit mont da gousket. E toull ma dor eo deuet, gant e fri skilfet, e veg moutik hag e vlev difoupet. Ur c'hazig bihan, hep tad na mamm, ur bichig disoñjet, ne vez ket moumounet. Pignet eo war an daol, c'hwezhet 'm eus ar skol, em dorn en deus evet, deuet omp da vezañ mignoned. Asambles e vezomp atav, dorn ha pav. Kousket a ra em gwele blot, c'hoarzhiñ a ra al logod. Ur c'hazig bihan hep tad na mamm, ur bichig disoñjet ne vez ket moumounet. Met aet eo kuit e-kreiz an nozvezh da glask kroketennoù pe ur gazhez. Setu ma gavit ar c'hazig e vlev difoupet war ur riblenn pe war un doenn sec'h, grit ur pok din eus ma ferzh, grit ur pok din eus ma ferzh.